gimana habis-habisan, nih masih aja bau. Liatin aja situ, gua kalau ketemu dia berdua tuh, gua habisin sama gua mah. Nanti, kaca nih, situ lah. Dah. Woi, woi, woi. Ih, ngobrol sama RT dia. Nah dia nih biang keroknya nih, berdua nih. Jalan lu. Syukurin lu domelin. Tabokin aja teh, tabokin. Mau gimana habis-habisan, nih masih aja bau. Liatin aja situ, gua kalau ketemu dia.